Hānau ka pō. ʻO ia hoʻohōkū hele nei ka honua paʻa no nā mea ola o ka ʻōnaeao holoʻokoʻa. ʻO ko kākou honua nei kekahi mea nani nō hoʻi me ka ʻīkoʻi honua keleawe he kaumaha nō, a he ʻili pāpaʻa honua he māmā nō hoʻi a puni ʻia e ka papalani o ka lewa. Aia nā kuahiwi kilakila, nā kai māmau loa, a me nā pūnāwai kūhohonu i ko kākou honua e mehana mai nei ma muli o ia ala pōʻai a puni ka lā. Ua haku ʻia ko kākou honua me nā ʻāokaoka o nā hōkū kino make i hāpuku ʻia e kekahi ao kino ea nunui loa. Ua manuʻa paʻa ʻo loko pono o ke ao kino ea a kūpā poepoe nā mea kino o ka ʻōnohi. Mau nō ka hāpuku ʻana o nā moku pewa mea kino, kākiwi ʻia a penei nō ka hoʻokino ʻana o nā hōkūlele. Ua kākiwi mau a māhuahua nā hōkūlele no 20 miliona makahiki a ʻike ʻole ʻia e nā kānaka. I ka wā ʻōpiopio a ka honua āna i hoʻokuʻi ai me kekahi hōkūlele nui ʻē aʻe. Ua weliweli nō hoʻi kēia hoʻokuʻi hōkūlele a ʻaneʻane pau ka honua i ia hanana. Akā nō naʻe, ʻehuʻehu nā mea kino honua i lawe nō a kū i ka mahina. Hele ka mahina i ke ala pōʻai a puni ka honua, ʻoi aku ka nui o ko kākou poi lele mahina ma mua o nā poi lele ʻē aʻe o ia poi lā. Ua loli ʻiʻo, ua maʻalili ka honua. Ua piʻi aʻela ka wai koloko i ka ʻili o ka honua, ua omo ia, a ua ka ua i ia honua. Lawe ʻia maila ka wai ʻōnaeao e nā hōkū naʻi o ka nui he miliona a ʻoi. Ma ka ʻili honua, ʻoi aku ka nui o ka wai kai ma mua o ka ʻāina. ʻOi aku ka nui o ke kai ʻawaʻawa ma mua o ka wai maoli. ʻEkolu ʻano wai maoli i ko kākou honua. ʻOi aku ka nui o ke kēhau paʻa, he pūnāwai honua, a ʻo ka liʻiliʻi loa o ka wai i koe. ʻUʻuku iho nō ka wai i nā kahawai a i nā pūnāwai, a liʻiliʻi nō hoʻi ka wai i loko o nā mea ola a pau. Ua maʻalili mālie ka honua ʻenaʻena i ka ʻili honua, akā naʻe, ʻā ke ahi pele mōioio o loko. Ka naue ka ʻā pele mōioio i loko, naue ka ʻāina i luna a lilo i una honua i ka wāwahia. Noke nā una honua ma ka ʻili honua i ka nāueue. Ke hoʻokuʻi nā una honua i kekahi kekahi i ka nauē ʻana, ʻo ia ka hānau ʻana o nā mauna, nā awāwa a me nā ʻauwaha ulu. ʻOi kelakela nā mauna a me nā ʻauwaha o ia honua nei i ke kuanaʻike o nā kānaka koi no ka hiʻona kaha o ka honua. ʻO ka ʻili honua ka papa luna, a ʻo ka papa iho koke ka ʻahu honua. He 9,900 kilomika ke ākea o ka ʻahu honua i mau paʻa ʻia ai e ka pōhaku silika. Ua puʻunaue aku ka ʻahu honua i ʻelua mau māhele nui, ka ʻahu honua kū luna a me ka ʻahu honua kū lalo. Kapa ʻia ka luna o ka ʻahu honua kū luna ʻo ka lithosphere. Kapa ʻia ka lalo o ka ʻahu honua kū luna ʻo ka asthenosphere. Hohonu iho nō ka ʻahu honua kū lalo a pae ka ʻīkoi honua. ʻO ka mea kino o ka ʻīkoi kūwaho ka meki a me ka nīkala a he kinowai mānoanoa a welawela nō hoʻi ma kahi o ʻehā a ʻelima kaukani selesia. I waena nō ka ʻīkoʻi honua kūloko a he mea paʻa nō i huihui ʻia me ka metala meki nīkala. Like nō ke ana ākea o ka ʻīkoʻi honua kūloko me ke ana o ko kākou mahina, a like nō ke ana welawela o ka ʻīkoʻi honua kūloko me ke ana welawela o ko kākou lā. He mānehu mākēneki ko kākou ʻīkoʻi honua kūloko. He pale ka mānehu mākēneki no ka honua mai ka pāhāwēwē lā. Kū nā lohia ka manehu mākēneki. ʻAʻole mōakāka loa ʻia ko ia ala honua manehu mākēneki e nā kānaka, akā nō naʻe, maopopo iā kākou he manehu mākēneki ko ka honua a he pilina ko ka manehu mākēneki me ka ʻīkoʻi honua. Ma loko nō o ka ʻīkoʻi honua metala poepoe ke ao uila nunui me ka lauana hihia. A pehea lā ke ea o ka honua? Aia i ke ea ka naikoene, ka ʻoikikene, ka ʻaragona, ke kalapona, ka mahuea lolilua, a kekahi kino ea emi loa ʻē aʻe. Ola nā kānaka i ka lewa lani kūlalo loa, ʻo ia hoʻi ka troposphere. Ma luna pono o ua papa ea anilā nei ʻo ka stratosphere. Aia ka papa ʻokikene kolu i ia papa. Mālama mau ʻia ko kākou honua holoʻokoʻa e ka papa ʻokikene kolu mai ka pāhāwewe lā luku. Ma luna pono o ua papa ea pale pāhāwewe nei ʻo ka mesosphere, ʻo ia ka papa ea anuanu ʻoi loa me ke ana anuanu he 85 kēlekē selesia helu ʻiʻo ʻole. Ma kahi o 80 kilomika ma luna o ka ʻili honua, ʻo ia ka wahi hoʻomaka o ka thermosphere. ʻO ua papa lewa lipo ma luna koke ka wahi o ka lonosphere, ʻo ia ka wahi noho o ʻŌliliʻula a me ka International Space Station. ʻO ka papa lewa lipo kūwaho nō hoʻi ʻo ka exosphere a lālau ʻia i 10,000 kilomika ma ka luna o ka honua. Kāwili ʻo ia me ka lewa lipo me ka palena ʻole. A eia hoʻi kākou, ka lāhui kanaka, ke noho nei i kekahi papa kū ʻili honua kū maʻū a he pōhaku liʻiliʻi i ka ʻōnaeao ākea.